Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd. Ac mae'r ddaear ar dan. Ond paid anobeithio. Felly di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae ein dewisiadau ynni yn bwysig. Allwn ni ddefnyddio llai o ynni yn ein bywyd pob dydd? Rhoi'r gwres i lawr fy mryn, golchi dillad ar dymered is. Cofio diffodd peiriannau sy'n segur, insiwleiddio'r tŷ yn well. Allwn ni ddewis ynni mwy cynaliadwy? Pŵer o'r hael, Pŵer o'r gwynt. pŵer o'r môr. Mae allyriadau carbon yn gwneud difrod ofnadwy i'n byd. Mae'r ddaear yn cynnesu gormod. Mae'r ia yn y pegynnau'n toddi, ac mae lefel y môr yn codi. Mae argyfwng yr hinsawdd yn creu tywydd eithafol. Ac mae pobl yn dioddef yn enbyd oherwydd hynny. Beth fydd y dewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn yr her?